Welcome back, guys. Welcome back, welcome back. Here, there, everywhere. لحظة. Powder. Zoe! Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. علشان اطلع لازم اجيبها الثلاثة. لازم اجيبها الثلاثة. Three-headed dog, but heads are missing. Okay. تيتو تيتو. هذا لغز آل الطير. داي هانتر. خلينا نحط هذا مرة الساعة. واحد. أنا هذا شوزن نسيت، ما ادري شلون اخذه، يمكن لازم اجيب مكانه شوزن ثاني. اوه You are here. ادري ان انت الاساس البلا. ادري ان انت ما اقدر اطقها، تصدق؟ انت اساس البلا. He know you are اساس البلا. ايفلين، اسمها ايفلين هذه. فيك في شوزن. ايه هذه اسمها ايفلين، صح؟ ايفلين، نسيت من زمان عنها انا. اسمها ايفلين. ايفلين، خليك هني. ها، مارغريت. Just don't understand? Or is it that she just at all this? Your manners, my friend, imperfect. Damn it. Huh? Except open. اه، رايحة حق مكانها. Deserve this and feed you. I know. I know. ما ادري شلون ناس تعيش كذي. يعيشون عادي. شيء غريب. أنا شنو أسوي؟ كم fluid؟ Wooden statuette. هذا هو. It's disgusting mess, God knows what. ما ادري شنو. كابتن، هلا والله، طلعت منك 7 ساعات والحين 9:15. ايه، شفت شلون؟ زادت زادت يا قطة كتانة، زادت يا كتانة. يا هذا الغراب. ايه. Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying. My little girl has given us a gift. And this gift is with me always. As you can see, the family is only part of her gift. Which in a word means you're fucked! Stay right there! قول له سريع. قول له سريع. اوف. You're going to have to do better than that, boy. It's just you and me now. تصدق؟ والله مصيبة بالحلم صج. ركض الزفت. اي مو لازم بالملي صح. Okay لازم اطق حرف ال F. هلا FM welcome. Who builds this shit? Welcome FM. اي والله who builds this shit. اخي والله باقي 8 ساعات. اوه ال pick اللي عندي كل واحدة حزتها بس واحدة. اي والله FM انت صار لك فترة مو داش قاطع، يمكن اخر بث كان Little Nightmares 1. اوه اي والله صار لك فترة. Welcome back، خلصنا 2 Little Nightmares 2. Welcome back, welcome back. Vaccinating husband wife. The husband has a success. He is 12. Unfortunately, the wife is no good, so we'll get rid of her. College girls. Lucas is a damn idiot. That's homeless man term for 3 days. He's 100. Oh. What the? حيوان ذكي يغطي وجه الكلب. له الكلب. قبل لا اروح هناك خل اشوف. والله مشكلة ان اخر سنة ثانوية فلهيت في دراسة، الله يعينك. ايه الدراسة والواجبات وشب. الله يعينك والله يوفقك يا رب. سهالات سهالات. عادي تابعني وانت تدرس وحط mute. تسلي نفسك شوي. Can't use that here. موفق موفق يا صديقي، موفقون. Oh, hey, welcome, Blue Devil. فوق على ال sub. Something wrong with me. It must be the shit they made me eat. If I'm gonna die, I'd at least like to go out fighting. I'm gonna get a hold of the shotgun I saw in the rec room. I make them regret they did it to me. You need to get out of here. Love you, Courtney Travis. عندي shotgun وزهم كلهم. هذا شنو؟ Medicine that temporarily sharpens a sense, making them just like. لا. بقى next مكتوب صدق؟ ايه next، طقيت next. Those bastards are looking for me, but maybe this gives you a chance to escape. To escape, you have to find the reliefs shaped like a dog's heads. I saw one in the heads, in the discussion room underground. Huh? Discussion room underground. Get it? It's the key out here. يعني في واحد تحت. ايه الورقة مشقوقة. كرتونة بعد هذه كنا بعد مو ورقة. لازم انزل تحت. في go down. هذا مسكر. Go down. قلبك. راح تساعدك نكس، لازم تركز بالسالفة. أكيد مو صدقك؟ الحيوان خرعني. المشكلة طقيت الحرف ال X بالغلط وشوف يلف. ما راح تمام، ضيعت. Lucas, I caught the guy who keeps trying to escape. I've looked him up, locked him up, and the leftmost, so he can't get away. Take him out when he's ready. You know how to open the door, don't you? Remember 3 and handprint. Remember 3 A's and handprint. Do you know? Do you know? Do you do what you want with his girl? 3A handprints. ها هذا handprint و 3 A. هذا ال handprint. 3 A's and handprints. Where 3 A's? اي okay، ترافيس، لارا، handprint، ويليام. Okay، يعني هذا. يعني handprint وهذه 2 A's وهذه 1 A. هذا 3 A's. والله ذبحني الكلب. هذا طلع OP mode molded. These creatures are hard to kill. To stop them, you have to either to take off their heads. ولا غدني تحت. GG حد GG. شي مطيو شي مطيو شي مطيو. ذبحته. Things من امه got personal. دم احمر. ولا طريق تصدق؟ اوف، خل اروح اخذ رصاص لان خلص اللي عندي. اوكي. مصيبة مصيبة. اوف، سمعت الصوت الخرا؟ شنو هذا يعني؟ اوف. حيوان. Arms in the air. خذيت هذا. ما سيفت؟ اشوى. حيوان طقيته بعد شنو؟ لا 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 تقول لي عادني. ويه اي والله لازم اسيف. خل اخذ الرصاص من الحين. مصيبة مصيبة. استعمل سكين، ما وين السكين؟ ما قاعد يسوي شيء، وطقيته بس ماكو فايدة، قوي. لازم headshot هذيل. أح. كان مو بس دمي راح فيها. اوف اوف اوف. انا ابي اركز شوي. لو مساع لان استخدمت الدم مبكر، المفروض انطر لما يصير احمر. بعدين استخدم الدم، ما استخدمه مبكر كذي. السم. والله لعبت عدل عدل عدل، بس انا المفروض ما اخذ يمين، المفروض اخذ يسار. شوف perfect من اول شيء لاخر شيء. لا perfect كان بعد قدامكم، والله perfect. خل الذين اذلف اخ، ما بيك انت، حرام والله perfect. Again again. اي ما استخدمت الدم، ما استخدمت الدم، نسيت. اقول me forget، me forget. خراب شكلك. اوف شلنا الكلب. وانت من اهله، وانت من اهله يا صديقي. عافية يا رب. ايده مخيطه. على سيف. خلانا نرجع نفس المكان. Oh, the scorpion key. The scorpion key. Treasure photo? ايوه. بعد في سرداب زيادة؟ هو انا ناقص كمان نزلة؟ Morgue، boiler room، بس ايش ايش ايش. اوه، انه مفتاح الحية، انه مفتاح الحية. الحين لازم اروح حق العقرب. Welcome back. راح سويت لي اكله عشان نتابع البث بشكل افضل. يلا كفو، بالعافية يا رب. حاسنا في حال. حط الشبز. ما اتوقع اني مخلص منها وايد للحين. انا توني باول 25%. اوف، انه الاختصار. يعني نايم. ها هذاك حية، حية. جوزم ناطرني هذا بعد. Get the dog head, search for the book in the I tried chasing all the shitheads around yard. Next time. Of August runs away. Hide the dog. Heads reveals so they can get out of the house. Let's hide them like this. Living room. Grandfather خليته. Objection room. The book. الغرفة اللي تحت راح اروح لها. That is section room in the basement. The book and the recreation room. هني في واحد. في واحد. فاير بريكر، وعليكم السلام. هلا هلا. Mr. Baker, how have you been feeling recently? It's been a long time since you came in for your last checkup. I'm writing, finish examining your x-rays, those dark areas. Stay right there. وقع! You're going to have to do better than that, boy. حيوان حيوان. Here I don't you go anywhere. بعدني. Where in the hell you think you're going to, son? Fuck it. حط علامة تعجب. Follow age. ايه. Where's my little Ethan? اوكي. تيت جرامبا. Don't worry, I'm still here. It's over, boy. I found you! I'm gonna flush you like a bug. 痩せちまったらもっとすぎるからあえて痩せないタイプの。 هلا هلا، welcome 542، welcome. اوف، تلقى جاكو الحين، والله من صدقك؟ شو لازم اسوي؟ لازم شنو لازم اسوي؟ اروح اخذ ال Chosen. اول شيء اروح احط اغراض بالصندوق، خل اروح احط اغراض بالصندوق. It won't be long before I find you and kill you. Come out, wherever you are. اوف، الحيوان ما يخلي. No way out. I can smell you. Here, piggy, piggy, piggy. ايه، You know what they say. Once family, always family. Ethan! Ethan! بطل جبد الحيوان. Come out, wherever you are! انا ابي بس اطلع من هنا. بس. خلاص. Captain Hall, police, reporter have searched Helen. سلام، هلا هلا. وكم؟ بريكر، حياك. سويت اللي هذا علامة تعجب follow age، FOLLOW AGE. كيف تذبحني الوحش يا اخي؟ اي والله من صدقك لازم نذبح الوحش. ما شفت انمي ايش رايك؟ شفت الموفيات الثلاثة والمانجا عندي. انا يبيلي بس اكمل، لا علامة تعجب اول شيء. يبيلي انا بس اكمل شو اسمه؟ علامة تعجب بعدين. تعجب تعجب. 1 year و 6 days. Happy anniversary. صار لك سنة متابعني. كفو كفو. لحظة. ايه اللي متابعني صار له سنة FM. انت صار لك 10 اشهر. يا بريك. كف كف. لازم الحية. لازم هذا الباب. هذا الباب ما راح. ايه صار لك سنة ما شاء الله. انت عامل تعال. انا اتعامل، تعال اشلع وشك. Boiler room. خل اروح اسيف وارجع، مالي خلق اعيد. دام ذابح هذيله ومسخره، خل اروح اسيف. عمي شنو جدول بثوثك في رمضان؟ طبعا ان شاء الله اكيد راح اسوي بث، وراح يكون ان شاء الله شبه يومي لانه حظر ورمضان، انا كل مره كذي. ف الجدول اكيد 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 باذن الله راح يكون بعد يعني قول بعد التراويح او بعد العشاء يبلش. اوه ابو كرم صار لك شهرين و5 ايام، كفو كفو. راح يكون يعني قول مثلا بعد التراويح او بعد صلاة العشاء، هذا ان شاء الله الوقت الاكيد اللي اكون موجود فيه للسحور ان شاء الله. اما ال optional اللي هو قبل الفطور، قبل الفطور optional، يعني اذا كنت قاعد مثلا 4 5 4 2 ظهر، هذا ال optional يبين باول يومين 3 يبين على كل جدول. بس بعد العشاء ان شاء الله هذا شيء اكيد باذن الله، باذن الله. الله يعود علينا وعليكم كل سنه يا رب، ان شاء الله تكون سنه حلوه ومرتاحين برمضان ان شاء الله، ما نقصر بشيء باذن الله يا رب. فان شاء الله yes. هيك كيف رمضان في حجر ولا وش؟ ايه عندنا احنا بالكويت حجر، مو حجر، شو اسمه؟ وعليكم السلام. اوه ابشر، ويلكم، حياك. لا مو حجر، يسمونه احنا شكرا على السب. حظر حظر، ايه ما احنا عندنا حظر، انا ايش فيني على الحجر، حظر. فا ايه حياك ابشر حياك. الحيوان ما شفته. شفت الزفت، طغعني الزفت. I was gonna be a father. Now she says he will be her father. No. I will find him, and I will make him suffer. And you, my friend, will help me. ولا حيوان خذاها من هني. لأن الحين أشكره بباري. سب ماراثون. ابشر sub marathon. كل ما يصير في sub يزيد 5 دقائق على الساعة، وما راح اسكر البث الا لما يخلص الوقت، عرفت؟ فبلشنا بساعتين وما شاء الله وصل 7 ساعة، 11 ساعة، 11 او 12 ساعة وصل من ال sub وال donation. وال donation كل دولار يزيد دقيقة، فا ايه وصل 11 ساعة. ف يا الساعة ساعة يمديك 48 ساعة. اوه 48 مصيبة وايد. 48 يومين، 2 days. That will be so much. لحظة، دام هذا راح معناته اقدر اصعد فوق، صح؟ معناته هو مو فوق الحين. خل اروح اقزرها. مية. Hold up. Reports say a storm coming. I had a lot of trouble cleaning up after the last one a few years back. I guess it's time to reinforce the windows and shore up the roof. Maybe I'll get Lucas help. يا عمي ضعفان حبيبي والله، مع انه ها يمكن خفيف، يمكن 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 حبيبي فاير. Mia, Ethan, please watch this. Okay. Old house, Mia Winters. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened, after what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. can't let her catch me again. وهذا انا اللي يلعب. Over here, Mommy. Uh-oh. I am sick and tired of being sick and tired of your. I need to hide. I need to hide. You've been a bad girl! قلة سريعة اخو الذين. I am sick and tired of being sick and tired of your bullshit, girl. I need to hide. I need to hide. Why are you putting me through this? What have I done to deserve this except open my home and feed you? I don't understand you at all. This is a gift. Welcome KMM. This house has seen more than you can imagine, and it knows. You just don't understand, or is it that you just don't care? I know you and Zoe are plotting. I know you were scheming. You think I don't know what you want to do with that boy, Ethan? No, don't come over here. Stay right there, you little bitch! Get back to your room right now! حيوانة طلعت المفروض ما نخشني. اوف. This house has seen more than you can imagine. And it knows. You just don't understand. Or is it that you just don't care? اتوقع هني نخش. I know you and Zoe are plotting. I know you were scheming. You think I don't know what you want to do with that boy, Ethan? No, don't come over here. my babies and fertilized the garden with what was left. الذين psychopath. We open our home. We open our hearts. And what do you do? ومو غصب. عليكم السلام. هلا وادي، ويلكم. She loves you. She wants us to be a family, goddammit. You! You! All you have to do is accept her fucking gift! We love you! Why can't you see that? I gotcha! No, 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 no! You don't fucking try to escape yourself, Flame! There's no way out of there, Missy! الذين looks like the part of something. Where do you think you're going? خرب شكلها. Ethan, please help me. Ethan, help me. والذين شوفوا شلون سحبتها الزفت. اوف، تعبتني نفسيا الخرا. What did they do to you, Mia? والذين تكفى والله بالوي. والله بطت شدي. والذين خرعتني. كيدز روم. حية حية. تحت كل مكان. والله اخو الذين يدون للاسف باكر دوام الساعة 8 لازم انام وان شاء الله انزل البث راح اكمل واشوف. يلا صباح. خذ راحتك، خذ راحتك احمد. تيتو تيتو يعطيك العافية و see you soon ان شاء الله. نوم العافية يا رب. See you soon soon ان شاء الله. Back while play goes on. يلا nice. Welcome back, welcome back. Oh. خل نروح شو اسمه. اي يطلع لي بعد مرة ثانية. ما يطلع شيء. اسمع احد يتحرك. واني رديت خذيت ال first aid بس. اوف. انا الحين بطلت تقريبا. هذا غرابي، غراب ما عندي غراب. غراب هذا شنو؟ اي هذا السيف، هذا تحت. لازم اروح هني. اشكر ال fight. ترى ال fight. It's fighting time. Okay. Nice. انا انزل له. تيت انتوا شوفوا الباب، اشكر ال boss، اشكر ال boss. Poor deputy. لا هذا ما غير الشرطي. علشان اطقه فيه. Okay هو علقه هني الكلب. ما عنديش. حيوان. You ain't getting away. آه. I like it. Time to grow a pair, Ethan. ولا قول له وخر عني. Sorry, boy. You all right? This only gets one way. والله. Groovy. That's not groovy. Boy, that's the ticket. That's it. You look worried, boy. لا ليش؟ البلوشي welcome ليش؟ Poor deputy. بس عرفت حقنا. You think you can hurt me? That's the ticket. You go get it now. You gon' die! That's it! You gon' die! لا ليش مكتوب 7 فوق؟ هذا الوقت يا صديقي، وقت البث. كل ما يصير في donation ويصير في subscribe يرتفع الوقت، وما راح اسكر البث الا لما يصفر، عرفت؟ فكذي يسمونه sub marathon. شلون؟ والذين شنو هذا؟ طقيته طق. طلعت مو ماخذ هذا انا. لاحظت؟ Poor deputy. اي بطل شاب طقيته شقيت وجهه، بس انه على اخر شيء هذا ما يسوي شيء، لازم ال Chosen هو اللي يلعب دور. You ain't getting away. This only ends one way. Waste a bullet, boy. ولا كل هالرصاص وما صار في شيء؟ المنشار لانه مخشوش ورا. إيه. That's it! You look worried, boy. Oh, too bad. You gon' die! لا، مليق مليق مليق. انا اسوي كذي مع وقته، فالمفروض يصير في، بس ما تضبط بعض المرات، ليش ما ادري. عد F. بطقه بالشوزه من اول شيء. Poor deputy. You ain't getting away! Don't piss me off! That's it! والله شقيته. اوه، يعطيك العافيه يا عوض. Welcome, welcome, thank you for the gift sub. حياك حياك. حسافه، والله كنت بفوز، بس صدت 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 صدت، الحقنا صدت الحقنا، والذين يبطل شب. Poor deputy. ايه، شفت شلون؟ عدى. لا، ايش سويت انا؟ اي، هذه اخر واحدة حاليا نازلة، اللي هي السابعة. الجديدة الثامنة بتنزل بعد شهر. Ain't getting away. خرب شكلك، خرب شكلك. ايه، لاحظت؟ ترى من ساعة قبل. Groovy. Attaboy. That's the spirit. هذه اصعب شيء موجودة، اللي هي ال normal. في easy و normal، هذه اللي موجودة. That's it. You might as well just give up. ايوه، ايوه. ايوه، اوف، بعد بعد، اوف. Do me a favor and stay dead. اي والله، do me a favor and stay dead. الزفت. والذين راح من قال عدى. اوف، بس اختربت، ما منها فايدة. في شيء هني؟ قلت في شيء. وش؟ المفروض يكون عندي الحية ولا؟ المفروض عندي هذا حق الباب هو الحية. أدري بس كنا المفروض يعني. ايه بس الزين هذا يمكن حق بعدين مو الحين، صح؟ يمكن مو حق الحين. نرجع. عندي شوزن، اللي يطلع لي بصكه بالشوزن. لا وتغني موسيقى اللعبة بعد. احتياط، خل اسيف تحت ولا ما new data؟ احتياطا فقط. انا ادري بعض المرات تصير سوالف خايسه باللعبه. ايه شلون كذي؟ لاحظت؟ اوف You ain't getting away. كل الذين Gun repair kit. Oh, broken gun. ايوه. Stabilizer. Steroids increase, okay. Stabilizer. Magnum. Too late for them. My body feeling weirder and weirder. Soon I will become like mom and dad. It's all her fault. Should I run? No, I can't. I'm dead if she's find out. لا. That woman she was with, Mia, she knows something. If I had the serum, I could cure myself. I have to find out more. ها هذه زوي. هذه زوي. ثلاثة خمسة تسعة. A mag, lots of kickback and a lot of stopping power. 9. أنا كم واحدة عندي؟ ما يكفون أصلا. عندي 3 وهذه الرابعة. 4.